Soal, padum sifeuet nyang harus bak Tuhan? Ilikot ka lheueh tapeugah kan, wajéb 20, mustahil dua, ka lheueh tapeugah bunoe kan? Nyoe ka abéh masalah nyan. Malam nyoe masalah jih harus saboh. Geupeunan basa Arab jaib. Jaweueb saboh sifeuet. Toh saboh. Boh ka jeuet cit, toh saboh sifeuet nyan. Jaweueb, geupeujeuet sigala mungken. Ya. Padub boh sifeuet nyang harus bak Tuhan? Nyan masalah phon, nyan akar masalah phon. Man wajéb mustahil Teungku? Nyan ka abéh, ka clear masalah, tôp buku. Nyoe talanjut tabaru. Padum sifeuet nyang harus bak Tuhan? Nyan akar masalah. Oh. Saboh si. Soal, toh saboh. Jaweueb, geupeujeuet sigala mungken. Ya, ipat surah peue ateueh meunoe harus beuingat nyoe. Allah nyoe geupeujeuet mungken pih jeuet, hana geupeujeuet pih jeuet. Iwoe ho bak harus. Peue teuma mungken nyan? Geutanyoe. Makhluk-makhluk nyoe. Alam geutanyoe, mandum-mandum alam lah. Nyang kon Allah sidroe nyoe. Geupeujeuet sigala mungken geutanyoe. Watée tacok surah, geupeujeuet sigala mungken lé Allah Taala nyan harus bak tu. Geupeujeuet pih jeuet, adak hana pih. Jaweueb, mungken na peuet. Na peuet. Bék pat. Peuet boh maksud jih. Toh-toh peuet. Padum boh mungken. Nyan inan phon. Tapi watée surah mungken nyoe beuphon ateueh lé. Sifeuet nyang harus bak Tuhan diboh. Toh saboh. Geupeujeuet mandum, akar masalah phon. Padum boh mungken? Na peuet. Kan teupat akar masalah jih. Pat phon. Pat phon takheun. Pat phon takheun. Bak takheun meunoe, tatôp buku na, ha, nyoe lé. Tatôp buku. Sifeuet wajéb Allah 20, ka 20, ka tatôp wujud, qidam, ka abéh tatôp. Mustahil, ka tatôp 20, ka abéh, ka abéh. Tatamong teuh harus. Padum boh sifeuet harus bak Tuhan, tatanyong keudroe, tajaweueb keudroe. Saboh, toh saboh. Geupeujeuet sigala mungken. Padum boh mungken? Nah, beuna. Nah. Na peuet, toh-toh peuet. Mangka nyang pungo nahu kheun tu, nyang pungo tauhid. Jaweueb. Mungken maujud, ka bintang saboh. Nyan sa nyan, leumo sah na peugah inan, nyan ingat keudroe. Mungken maujud. Saboh. Nyan saboh, nyan saboh, nyan saboh. Nyan saboh. Mungken maujud saboh ilée. Na peugah maujud sa nyan. Hana, tapeugah keudroe tu. Satu, mungken maujud. Dua, mungken makdum. Kon mandum, makdum. Mungken meunoe mandum, mungken mandum. Makdum. Bék makdum tumbon. Mungken sayujad. Mungken fi ilmillahi annahu lam yujad. Hai peuet boh surah? Mungkin. Fi ilmillahi annahu lam yujad. Ataupun alimallahu annahu lam yujad. Kiban makna fi ilmillahi annahu lam yu. Meunyoe hana tapakée fi nyan, alimallahu annahu lam yujad. Soal. Oh. Toh misil. Toh contoh. Misil nyan con. Toh misil mungken maujud. Ada bintang phon. Atra bintang phon bak phon that keunan. Ha? Mungken maujud na ateueh bak jaweueb meunoe. Ha. Toh misil mungken maujud. Con? Ha, misil nyan contoh. Con? Toh contoh. Nyoe tapeugah ka peue jeuet, nyoe na contoh peugah mu. Ha, tapeugah ka troh, ka troh jeuet u nyoe na contoh. La, jaweueb. Lagée misil alam nyang na di masa jinoe. Misil alam di masa jinoe. Soal, toh misil mungken maujud? Ka, toh contoh ka jeuet cit. Jaweueb, lagée misil, lagée contoh alam nyang na di masa jinoe. Maujud peue? Maujud nyoe sesuatu nyang nampak ngon mata takalon. Nyang nampak ngon mata, ha. Nyoe peue? Kupi. Maujud bukon? Alam bukon? Dasar dari kupi phon kon boh ilée. Sigohlom boh peue? Kon bak. Sigohlom bak ka ukheue ilée phon. Meunyoe alam bukon? Peue arti alam? Beurubah roh? Dari ukeue kupi ka jeuet keu bak kupi, dari bak kupi ka na ôn kupi, dari ôn kupi teubiet boh kupi, dari boh kupi ka na boh kulét, ka na boh kupi dalam, ka tatop ka jeuet keu seureubok, ka tatop boh seureubok, taboh lam ié, ka tacawoe, boh saka, nyan lam. Maujud boh na. Nyang keudua, soal, toh miseul mungken makdum. Mungken makdum nyang hana di depan mata geutanyoe. Baroe jih na. Jinoe ha? Lagée zat Nabi geutanyoe dan Nabi Adam. Na Nabi Adam inoe? Nabi Muhammad? Inoe. Ha, oke. Awai? Soal, toh miseul mungken makdum? Jaweueb, lagée zat Nabi geutanyoe dan Nabi Adam. Lop, di masa jinoe. Ka. Keulhée contoh. Dua boh teuk, dua boh teuk contoh. Toh miseul mungken sayujad? Ya. Jinoe hana. Jinoe hana. Tapi ukeue akan. Putra contoh jih, lagée uroe kiamat, bangkét dalam kubur dan hisab. Hisab nyoe berarti Hisab. Hisab nyoe geuhitong amal tanyoe nyang gét ngon brôk nyoe. Lagée uroe kiamat, bangkét dalam kubur dan hisab. Uroe kiamat hana jinoe. Bangkét dalam kubur. Dalam kubur. Dan hisab. Geuhisab singoh uroe akhirat. Amai brôk, amai gét, harta tanyoe dari pane geucok nyoe. Hisab. Geuhitong. Soal saboh teuk. Nyan tapiôh jinan, malam singoh takheun laén lom. Toh miseul mungken fi ilmillahi annahu lam yujad? Lam ileumé Allah sanggob geupeugét, tapi hana. Ha. Lagée miseul iman Abu Jahal dan tutong laôt.